bohloko ke sona seo fela sa gore moya wo o šireletšegileng wo o phela nameng yeo e tla išegilego. Modimo e kwa dithapelo tša batho ka moka jwale ka ge o ne le go kwa tša baloi. Re a tseba gore re go senyetša ka mehla ga re sekono e fela le rena re bana ba gago re kwele bohloko o seke wa re segiša ka manaba o seke wa re segiša ka dira. O rutile go rapela wa re ge re rapela re ntata wešo wa magodimong leina la gago ga le kgethwe, leina la gago le kgethegile e fela re a tlaišega Modimo. Re a leboga motheletši wa Motse Community Radio gona fa le go 96.3 FM. Re a leboga ntle le go senya sebaka o gona Professor Moremi fa le balle a barna a ba gona a gomme ke a gona ka mola go Professor Moremi ke a go mofa sebaka se gore atamiše batheletši ba rena ke moka le bona ba tle batamiše motheletši ko gae ke moka ba tle ba re fegolele se borala ka baka la gore ka nnete rore a ge re le mampia re tloga re lapile melala e le ka nnete e fela nnete ya go di feta ka moka ga tšona ke gore Modimo leina la gago le kgethegile re ntšhe ka gare ga mehlako re ntšhe ka gare ga ditlaišego. Ke a leboga Professor Moremi sebaka se ke sa gago mongaka balli ba rena šiba bona ba gorogile o ka tšea sebaka se ke moka o batamiše gore nkga e tle e je nkga wane thobela. A ke go leboge malome ka kapa a ke tamiše ba bagolo magagešo ke bolela ka magoši bokgošigadi baetapele ka go fapana batheeletši ba bagolo ba Motse Community Radio Station ka mola dikgokaganyong tša leago ke a le dumediša ke re dumelang magagešo ke phiaphia diatla ke tsena ka gare ga mangaka dikereke ke a le dumediša setšhaba ka moka le bao e lego gore ke bathekgi ba rena ba ka mehla. Magagešo ke rata go tsebiša batho gore kua ga Moremi Mokibelo go koša e ya go bina re ne le mo re yang go bina gona o mongwe nkgopetše gore Moremi re kgopela gore pele o ka tšwela pele ka dilo tše dintšhi radiong re tsebiše mo o yang go bina gona ka re ba bangwe ge re šetše re ya kua pele ba no napa ba tšea ke kgoswana boroko. Re goroša ngaka Mošibu Dilekganyane ka di 5 tša October ka Tefluopo ga Thoka next to Sekgobela Tavern. Re tla be re le ka kua re goroša ngaka Mošibudi ka Sontaga re tla be re bina ga Nkadimeng re tla be re goroša Shamaine o tla be a goroša ke ngwana wa ka ke ngaka Makweng re tla be re le ka fale re bina le gona Mokibelo Sontaga ge ngaka ile košeng balwetši ga ba eme go alafiwa go na le batho ba e leng gore magagešo ke ba šeile ba e leng gore ke a ba tshepa ke ba šia le surgery ya ka ke tseba gore ba ka sentshegiše ka batho ke batho ba e leng gore ke bereka le bona ba gona ka molagae ngaka Mmakola ke bereka le yena o bereka ka gare ga ofisi ya ka o kgethile ke nna gore a bereke ka molage ke se gona lebaka le legolo ile gore ke tseba gore ge ke bua košeng o mpha mebereko ka moka a mpotša gore ke thomile mo ka felela mo and then nna ke a itšea ke a pele a se gore ga le bone mosagare le feditše le Mmakola ge ke bua ke dula fase ke bolela le ene balwetši le seke la ba jwa le dutše ka gae lena ba le tlileng ka gae le nyakang thušo le seke la kry-a le etla ka gae le jika go sasa ke gona etlang re tle re bonane magagešo ba le hlokang thušo ke boneng gore nka le thuša jwang ba yeng ba rena ba bošego ba lekgono re ya le dumediša le kae
re gona re bolela le mang ba ga mang a di thome ka mo go mme ka mo Mathabatha Maluleka. o mathabatha wa ga Maluleka leina o mathabatha Maluleka ke sefane a re go leboge mma go rena ka mowe Pinki kwa ga Maluleka Pinki le tswa kae gae le tswa Mana Piane mo ba reng ke kae re tswa Mana Piane gaufi le sekolo sa Ngwanakwena. gaufi le sekolo sa Ngwanakwena re ya le amogela lenanegong le le botse la setutla la go rana ke monna setutla Malome ka Kapa re eme fa magagešo go tla go kwa dillo tša lena matshwenyego wa lena re batli lata ka lebaka la gore mebereko ye e ba e mentšhi fela taba e ya gore ge ke tlile lata go hlokega moteo e leng gore a ka ba efa batho ka kua ga Moremi a ba tsebiša ditshepedišo le gore re bereka jwang le go fela a aleta batho ka batho ba e leng gore ba re tshwenya mo di-social media ka taba tša di-scam batho ba no ba šala morago nta go kuša bohloko pele re tsena ditabeng ke gore motho o bolela le motho wa mo ka gore motho a se Moremi a mo romele tšhelete ga a fetše mo romela tšhelete ke gona a founela rena potšišo kore o tšere ka founu tša rena ka gore nke ba di nyakile pele a romela motho tšhelete magagešo ke ngaka Moremi ke na le di-account tša banka a ke tšea tšhelete e leng gore e romelwa ka gare ga dishopo a ke tšea tšhelete e leng gore ba e bitša gore ke nke di-e-wallet a ke e tšea tšhelete eo ge o nnyaka e tla ka gae se ka patelo se wa bolela le nna wa tla ka gae ntho ya gone gore le no o gatlana le motho a bolele le lena le mo gore motho a tsebe le Sepedi motho o ke no bolela le lena ka English di-chat tša batho ba bantši ke di bala ke kgona go kuša gore batho ba ba kgonne go bona gore motho a se nna so ge e le gore motho o nyaka go le scammer ke le dumelela gore le founele motho ka video call and then ge le founetse motho ka video call le mo record and then ge le fetše mo recorda ga a le fa account number tšeang account number e le bulele motho case a se nna di-account number di-account tšaka ka moka ge o tsena mo go tšona o romela tšhelete di tlo re di Molepo a go ne ye nngwe e leng gore e tlo ba gona ba bantšhi le ga ka ntšha ke taba ya ga Moremi re sa le gare re taba fane re e sota e tlo loka e tlo ba right but go ka bona o romela tšhelete e sa re di Molepo o tsebe gore a se yona account ya ga Moremi or e tlo go botša gore tlou tša baroka Dr. Moremi o ka bona e sa bolele so o tsebe gore a se account ya rena eo ene ke rata go lemoša batho se sengwe se batho ba leng gare ba dirang tsona dilo tša gore ba lebeletše ntho ngwe le ngwe re e dirang ba fetše ba re ba skema batho tšatši la lena le tlo le hlabela modimo o tla tsoga ka left tšatši le lengwe le tla senoga banna ba gešo di ja tšhelete tša batho go se go a swanela a re kweng tša ka Mmana Piane Malome ka Kapa Shibao nkono ba botša melao ya mo radiong gore e bereka jwang se ka kry-a e le gore re šetše re tshetše melao a ke go leboge Moroka a re lebogele melaetša ka moka ga yona ye e kwagetšego ka gare ga selemo ya sa rena sa Mmamoratwa ba gešo ga ra lebelela dilo tše dintšhi go lena ditaba tša lena di tseba ke lena mathata a lena a tseba ke lena ebile ke lena le kgonneng gore ge le dutše fase